Um Château d'Uespelt ass um Galaowend e Samschden d'Miss an de Mister Luxembourg 2010 gewielt ginn. D'Diane Nilles, d'Miss Luxembourg vun 2009, huet dem Shari Thuns e Samschden d'Chopard-Kroun opgesat, wat de Grand-Duché bei der Miss World 2010 Wiel am November zu Vietnam vertriede wäert. Fir eng éischte Kéier ass dann och e Mister Luxembourg 2010 gewielt ginn. Den 30 järege Carlo Marino vu Lëtzebuerg ass als Gewënner vum Concours ervirgaangen a wäert de Grand-Duché ënner 80 Kandidate beim Mister World 2010 am südkoreanesche Seoul vertrieden. Wéinst den heftege Schnéifäll e Sonnde waren an de gréissten Deeler vun Europa d'Fluchhäfen aus Sécherheetsgrënn gespaart ginn. Zu Lëtzebuerg waren d'Raum a Streedingschter stonnelaang am Asaz, fir d'Stroosse vum Schnéi ze befreien. De Findel war ronn 3 Stonne laang zou an ab 12 Auer 40 war d'Start an d'Landebunn därmoossen zougestallt, dass si net méi a Betrib konnt geholl ginn. Ma och vill aner Deeler vun Europa ware vum Wieder net verschount ginn an et gëtt souguer vun engem Minusrekord geschwat. D'US-Schauspillerin Brittany Murphy ass iwwerraschend am Alter vun 32 Joer gestuerwen. Den Online-Portal TMZ huet bericht, datt de Filmstar aus Eight Mile an Clueless e Méindemoien un Häerzversoe gestuerwen ass. Dem Brittany Murphy seng Mamm hat hatt ënnert der Dusch an hirem Haus zu Los Angeles fonnt, do war hatt scho vu sech. Bei der Arrivée am Cedars-Sinai Clinic zu Beverly Hills ass déi jonk Fra fir dout erkläert ginn. D'Ursaach vum Häerzversoen ass bis ewell nach ongekläert.